Adapun sawajah dang siriahnya, siriah nan kuniang merah janggi, siriah sumarak jambuaya dimakan sahalaimani. Gagang melilik tiga luak urek melingkar-lingkaran tau daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7, nan 7 malayuk bilang langit, 7 bateba di lautan, nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang urang nan banyak jadi kepala basa-basi. Pihak kepado dang pinangnya. Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pasagian urek nalalu kesarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran, pucuaknya jambu-jambuan, buahnya juluk-juluan. Setahun tupai memanjek lah tua mangkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Mudiakan sawah dialai, liakan sawah taruko. Iyo banyak siriah di balai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok la pinang gulung la rokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Ustaz.